Haidi tini haino hai kaisa testimony no khnawi nailai o kothoma no khnawi kwbang kukno swrwngthai tei uansukthai tongo kokhe hai joto borok ni langmo no hamjakmani jora sokphaio tei breakup wngmani jora bo sokphaio afro joto no bwkhabaio tei a jorao tamo khlainai khlaiya baksa borok mungsa chabui manya wnggo aboni bagui no tinini o kothoma no lama phunuknai himdikhe kothoma no khnawi nailai sinai khoroksa bwrwi siklini mung jenisa bo lekhapora kwbang kukno porijak phe chakri rok manya kho bo bini laibo khoroksa chela bai sini laikha o chela hingkhe school ni teacher eba phwrwngnai khlaio o chela ni mungkhe Dinesh bo jenisa no hamjago hwnwi saka hake jenisa bo hamjakha tei yang Dinesh bo school ni teacher khlai job khlai tongo hingkhe ba bo tebo bono chajakuk kha jenisa kaijaknani umor bo wngwi no tongkha aboni bagui bo Dinesh no saka phaidi chung dakti no kaijak pailai siwano kaijakna bo umor wngkhaba dwgui tonglailiya hake Dinesh bono saka puila permanent khlai nalainai hwnwi aboni ulo nok ni bumau phasong jefro kainani jora snambo afro no kaijak lainai hwnwi hake jenisa bini nogo bini ama babu songno saka bo Dinesh no hamjakmani kok bini ama babu songbo photo rok nugui chajak laikha tei chelabo job khlai tongo hwnwi borok tebo chajak laikha aboni ulo salsa Dinesh jenisa no sawo nini nogo ano tui hwnwi hake permanent bo wnglaijak hingkheba jenisa Dinesh no bini nogo tubukha tei Dinesh bini nogo salba tongui thangka phia jenisa Dinesh bai text khlainani tei call khlainani jora rok rwjakya joto jorao mangno biji hwnwi sawi tonijago yang jenisa ke kubui hamjagwi tongmaba belai kheno care khlaio jora sano tei text rok call rok khlainani muchungjago haiphono Dinesh asuk jora rok rwya aboni bagui waisa uisu jenisa belai no bwkha baijagui kabo tei sao nongle ano bwkha bai hamjagyana haino time pass hamjakma hai hwnwi tamni hwnkhe jenisa asuke no bwkha manui Dinesh no hamjakha bobini khorang khnawi mang tongnani tei bobai jora kolok khe text rok khlai tongnani rokno belai kheno muchungjago saljake Dinesh jolijakma bai jenisa no sawo hamjago hwnwi asuk text khlai kok sawi mangle tongnani nangya hamjakma poito se tongnani nango poito kwrwi hingkhe abono hamjakma kubuise hinya ang nung bai kaijak kheno wngkhonabla hake afro ni simi jenisa agini hai asuk text rok khlairagya wngwi thango phiaba afro ni simi khe Dinesh bono kisaphano se care rok khlaiflailiya kahamda tong bahai mungsaphano swngliya haikeno hati barni laikha afurke jenisa bobini bwkha tongui manya wngwi teisa text khlaikya bulo kahamda tong tamo text rok khlailiya hwnwi phia Dinesh afro bono hai hini saw nung ano hamjakphano poito khlaiya haima tongo aboni bagui no ang tabo kubuni bwrwi mankha bobai permanent bo wngkha nung chungno take bengdi nini lama nung thangsiti tei ani lama bo ang thangsinai jenisa okongno khnawi belai wana jakha tei bwkha sajakha bo uphilei hai hini saka ang danono poito khlai hamjakya nungsi ano kubui bwkha bai hamjakya aboni bagui ano chaya phunugui ang bai chalna nayo phia angle nono thuitei ke hamjago phia Dinesh sapiro nung bai ang mungsa kwrikha jenisa kapta tei sawo ang nung bai se kaijakna muchungo nung bai se thuyajak hamjagui thangna muchungo hwnwi haipano Dinesh hamjakna gosiya aboni ulo jenisa siring tongui bwkha khamui simino sal kolokma laikha phia bo Dinesh no pogui manjakya salcha bo Dinesh no hai hwnwi koi sawo please nung ani laibo teisa kifili phaidi chini hamjakmano pura khlailainai angnono tabubo muitumani hamjagui pogui manya wngwi tongo phia Dinesh bono okokno kok saphiro hamjakmanya ulo jenisa Dinesh ni katal girlfriend no contact khlai tei koi sawo nini chela ani ex hamjakma chela ang tabubo bono hamjagui tongo bosi mungsa chaya kwrwi thutui ano yakari rwo please nung bono ani thani teisa yaphari rinani chaitokdi ang bono belai no hamjago hake o bwrwi jenisani i kok bai no Dinesh no saka tei borok kok banglaikha Dinesh ni katal girlfriend bono break up bo hini saka aboni bagui Dinesh jenisano belai kheno jolijakha tei jenisano asa kheno kutukha bo jenisano khuk sitra sui musuk wak bai ama haike mangno kutukha tei sindal bwsa lachima kwrwi bihiya bwrwi
podre podke hinka ti saka nini bagui no ani bwrwi ano breakup rwo tabuk nungno teisa mili rwui mari nai hayake no kaham phiyok glak aborke jenisa asake bwkha dukhu nangjaka bo haino silakma chawi kapkha tamni hinke je borok salsa bini hamjama borok tongmani bosi tini bono asake khuksitra kariwui kutukha apro jenisa Dinesh ni katal girlfriend no haino hai koi saka angni ni yakung romoi khulumna phano gosiwo angno atei samani ani no chaliya norok teisa hamjak laifi sidi hine jenisa belaike no koi request khlaimani ulo oburibo gosipika aboni ulo Dinesh jenisa no sawo nung tabuk ani bwskango ti ani bwrwini bwskango bai thangmalai nakar ma sannai ti ano hamjakliya nima gosinai hake jenisa bini kokbai no salcha Dinesh te bini bwrwini bwskango nakar sanna ma thangka te bo Dinesh no hamjak tei phano muk tei phri klai nakar sanka ti hai hini saka ano nakar sidi ang tei norok knoi ni kcharo kebeng liya bo Dinesh ni yakung khulumoi kap tei saka wngkha angno tinin simi ti hamjak liya nono disturb bo khlai liya ang ani hamjak ma rokno rosawi kifili na sinai nung teisa ano hamjak na rok hini bo ang tei nung bai hamjak liya tinin simi ang nung bai tei kok bo saliya bebak no orono ang smai tangui yak suka nung ani keboya tei ang bonini keboya asa kok sawinyo jenisa muktui yorui aroni kifilka aboni horo jenisa paithak Dinesh no SMS khlai saka angno no hamjakma bagui tamo khlaiya tongkha bebak no khlaikya phia nung ani bwkhano asake subaikya ang tinin simi nung wan sukphano manglak asake slaijagui thangnai titamo khaisinai chini malai thaisi asak hinkeba angno no hamjakma hai sabo asak no hamjaknai hinokulung aporke bo kok diari bo hai hini saka ang kaham keno saimano nung ano salsa belai keno muituman phinai ani hamjakma rokno nung belai keno manna muchung phinai phia apro jora si kok sanai jora bebak no slai rwnai akon ano kari kaham ti happy tongnani srungdi bai hake asa kok sawi no jenisa Dinesh ni number no block khlai rikha te Dinesh ni number rok no delete bo khlaika haike no jenisa bini life no katal ki chengsanani wanchuka haite ke no bisi kaini eba 2 years laikha salcha ke jenisa ni mobile achomsa Dinesh ni call sopayo ti bohai ni sao phaidi tabule chung chini agini hamjakmano pura khlailai sinai agini kok rok no bogui thangsidi ani chai rok no nakar sidi phia jenisa Dinesh no kifil mung rkha please nungte ano contact khlaina rok tawan chukdi ta naidi angbo tabuk katal khani borok no mankha bo belai no ano bujinai borok ang bononi ni slaipano hamjaknani srungka jenisani okok no khnawi Dinesh kapkha orok kok kaisa khurcha thai wngkha Dinesh chalakisa sitrase phia bo job khlaima bagui se sakno belai kheno torjago haifano jenisa bono kubui bwkha bai hamjakha apor bo jenisani bwkhano bujiliya bo sbaikha the Kokborok disclosure YouTube channel no teinai ang norok ni takhuk Andrew de Burma oko thomao orono wansuk thai wngkha je borok bono kubui hamjaknai borok ni bwkhano bujiya bo salcha bono kmajaknai te srungmung wngkha kebono nung kubui hamjakphano bono no hamjagi hanke nung bo salcha slaijagui phunukdi abo si jotoni slai kaham lama hake asuk no tinini bagui norok oko thomano khnawi bahai wngjakha bo norok no comment khlai sadi teo video no like share khlainani tapokdi katal phai tong kan channel no subscribe khlaina di norok jotono kaham no tongdi hambai।